My brother, Governor Arati, and you know I used to normally play for you when we were taking lunch that you become the governor of Kisii. And I hope you remember those prayers. Right, mwancho muleto kwirana ase county ya Kisii ritko liarero ni gegatia minyikura sensemeria ye bunge ya Bomachoge brabo county ya Kisii babirwa gwesokia na gotemuna nerbuya egatia baraikorwa asensemeyo kwane kingo chibare gukerania amagendro okwana asensemeria ye bunge ya Bomachoge brabo county ya Kisii ni gabange babirwa gotemuna Nigo omujumbe Bomachoge brabo muskeno fason obadia barongo aberega ko bombia asegeka na boye kwane kinga nerbuya nyakobo kubaikirania amagendro ali yetechira chinga chi campaign asobocholi bocholi egoika omuntu okoriki chikura aliki chikura cha 2027 bono nchiraika oyo legetiga gosikwa amasikani abororo togo cha matanga je kora omuntu kwacha no boshabu bwa se matanga kamoranja abantu baminto abaguzi ase mwabeta mwaena na masikani ishime bororo asokera omuntu agotindekwa engaki yaigara yigira gutinde mo baise kunya korenta mangana limo korenta buna lya bwasi ntonya target insanse ito Bomachoge intu kuna abantu ba Bomachoge kuramana ntoko target basike gabana eya Bunyamira ne ya Kisii county babotonya bamomanyi bachamo tosabotyo omuntu okorukumatiangi tobege nteka mtaria muraba agenda bagongaina bachikorigyo bokima kurese president rogoro bolimo okobangaina abantu bari baminyoka boka mbararangere abantu bakorokwa abagusiye se babeta bonse abagema abachikogeriye ndagera kamboranje mongainwa bari nenda bachikoriye se president kabamo tuketa ekero tokogenda koriye ekero toenda abantu tari bari baminyoka babosoro gochirogorari kongaina abantu ngabachira ororo ngana bwosoro nere boxan koruse toguzi kimna kirikia beto bwasi igari amangana estonya barenge babongwaye abantu bonse babomoima egendo tete korora gusi matanga yo muntu asikwe bunasira asikwa nero korwe umuyego yo muyamono paka bwaira ndotageti omuntu okorwa asakorwa omanya goja no bochinga bwo akora amabante asa matanga ina akolete siasa mwana siasa na arenge na political rogyo councilor 207 but today again don korra kera se ense moyo brai anene Kenya ngi maragindi yangwa nero kusi enjere riba kale kotegana na gojukunya kurwanira sa matanga ina enjere yamo yo gwekora na kwerusia soborai tojuko chora baraya bangao tuntuanchira neti karogo chese omugutano ochiche korobere tichibesa ochikurwanya omonto ndasa mugutano igogo cho ni opinion chao chikoni gose chigoite ase igo asabara ibare kusiboni iga igo bakorolekana ngabakurwana boka banyene ese moyo ko bamo kwa bagusi je nale goteba ngaki igere opinion yaba gusi eyo abarayi bari gusi batarayanjira nako yebekamo ndwe dwale ko batebinga ko bakwabamo ogocha kwabamo banguse abarayi bons bagusi babole tuchikura abale ne biam babalete bakaba matian babalete ammo egere bachiko ikaransa batoma ko nyora nga muntu ki oiseine tora akekeranya ora tenenero gusi esenga kie yabono igata tabo mugusio oyo moto taketia bagusi babaganire kabere baikira bono bachire timu 1 timu 2 nde binto taketia mugusi toka ndege ntekemo obomo bo mugusi bosikwe tochamo tobege ntekemo ndo base kominyoka kuchimoina kamoranje omugusi omogimeze kwabeta omozueta tobamo pamoja Awanale ko chinga kiaganda tukone kigwa kurwa asenseme yo kubatkana amono butki bwabirwa kwane kigwa ni go egati ya abanyaruka babirwa kwane kigwa mnani go bagendrete koingerwa amo na bagaka gentu kyabirwa kwane kigwa asensemeria ye bunge ya Bomachoge brabo county ya Kisii okwana chinga kecho ni go egati ya mnyikuru asenseme yo babirwa gosokya na otamna nerebuya egati ya abaiboli go chikulenda abana babo chinga kechiga cyo mutumoko bweru samne nchiremo yo gwetankuru asibikore bio obotibongi chingaki ensi ya Kenya agenda tukurwanirira nabo igo kwane kinga guchirukura amatuko 15 mo yokora segichegenka nabo igo usara kumwana munyaruka okonyoranga development yabeire yekobe nyingake sense moyito ya Kenya asenginjo okonyora abantu abanene bago divide abana okonyoranga mbamanyiti nundi gwesura atuke ga gusali umwana nona abayibuli babeire ababe abandi bagusali abana babo abana bamwe abubuka basarani abayibuli asa abayibuli ibintu bingabu nebiti biribia asama gimaito so far tuirira abantange 10 kuri umwaka oyo chaka 14 na abange basibiru noyo sibiru emyaka eremeke o 25 igoto kwelimisa abayibuli banjane ni familia yabo
batige gukora ibikora ibi by'ubutibongi batige kurwana kisegi nyumba babangi nemerembe nabangine na barabuti barinzi na baruba bagaga emerembe baigwanane baerekezane na libarakora bora liburubuye gucyasa abana babo ekere bikesi bune bigo konyora bigocha nguchure twakora center session gusechi barasa twerekeza abantu buna bono twakoreta bawachiri tembu tugakora magenje tugakora mukubo na butuko na kubwaterana n'aba chief n'aba assistant chief egera torero gose bikore biga mbike ya sense mo yito ya Kenya no mudisisio ito nere bona peti nere noare na tungete mukono no speed ito ngubwaterana tuli na barabu bons na police asiji station chito chire gwitini bumachoge borabu twabwaterana torero gose ntokonye bikore biga byobusali una Asogochengera amutwe 15 nelimo yogochengera oboneria bwichinginjo au no gosarwa kumwana moiseke litukulia lero ekeombe ye Intersex Kenya Education and Advocacy ICARE ngo kiarigania igikaro gyokoena na migilio asabali kyamangana kurwa sorogongo rwogusi bakubwaterana nebyombe binde hegati yabo kilia ge International Solidarity Foundation ISF asomoiga okoleka somo bugani yomo ime yomo chobosongo asekiribuna egetaseni kyagetembe nigo kegendere ko ba asomo stali ubosyo koena na abarelia babo konyora megelio obuna egam litukulia lero moralia erekabuga na Abigail Nyanchama negati yabalia abanyora megelio kurwa sigetaseni kegam asabatenelia baiga abaina na megelio na mono igoro yokolenda abana kurwa sobonirelia au na mono balia bobwate chinsemo ibere choro ibiro kobanja na koendera kobaikanga semero belio au lina brobo beigwe koba abanto kawaida na kobatanga kurwa sobonirelia wichingencho au torega gegera barali baitu bamanye na intersex person simbarororo na inde mbata gito bwene bwa base community abana bambarororo abaiguri bagenda gucandika na inde kera barali baitu muratware na mumanyite ke information yubunere ego chiko baraisi no nyendi byo montago kwana se community atamayitingia ukwana eko baraisi asemore ko mataina yaya igenteke geko baigana ukwana chenga kecho abatenere abaigani go batayabuna murobeli igani go gendere go kora buyam na baraliani go bwate libagalina asoko gendera korandia igoro yengane iga. Tukikuwa hapa siku ya leo, furaha yangu kubwa kwamba pia tunahusisha wanahabari ambao ni nguzo muhimu katika jamii kueneza huu ujumbe katika jamii zetu za Kisii na Nyamira. Asense mwende abalia abanyora megeriega chingaki basanga nigetaseni kyagetembe bago kirege tambo kirekiga na kolira gocha kubwaterana nibombe biga asamangana Intersex Kenya Education and Advocacy ICARE twasomye tubende ko raria mangana yamanyi gocha se community ya Gusii obomboli boroki kenege ntomonta kubura na karokyo nande igo toko sabanga bali abali bagwata abana bunabo bali abakubana buna abana bande bonse nande buna episode bya Gusii ndukene atokonya group etiko raria mangana aya eri tonyaranga abana abayibo byonzereye ngo bali bakine buna abana bande bonse ya tokonyire tonya ko batokumanyanga abana abantu buna abana bande bonse no mwana buna mwana onde bwensi nabo igotonya ko batokumanyanga tiga abana abatige ko bastigmatized disco gali tiga abayiboli babasokia so bonge na intu buna barali tonya ko batokumanyanga buna tubwante ko report nabo igo buna tubwante ko batokuba identify nabo igo buna tubwante ko baira ase society yetu gaiga buna tuwachichaiga abaralia nechi reporter chiakorugusia chiasomira mangana mange sana igoro yoko report encherengia ye story cha abantu bari Intersex ngolomuterege tsani kyagetembe kuroiga se county ya Kisii literane nguruku Daniel Ontiri ano murikito Daniel Ontiri no roboti ruwa senchira yobo ikiranu tokurana ase county ya Nyamira niko igatia mnyikurwa ase semelia ya Nyaparebere egotoka se wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirangi county ya Nyamira
niko babiri bagwecokia na kwimurungane kubatkana amono butumeki bwa mariogo yogutindia asensemeyo abange niko babiri batemna kubatkana amono komentekana kumarigo aiga niko egatia basa bange babiri bagweconia ase ebikore by'obusalia mnatokumanyigwa no muriketo Polycarp Okara abamenyi abaiga gukwana negetasine kiga kya Gatembe nigo besokire na kwimurunganiria kubatkana amono musunto mutindi oyokorolekana stinseme chiga nene chingagi chamagaroba igintu kiabereke goseke nene gochiase abonchoreria twabeire togosumbuka ese echiro ito ya nyapara ibere borabumboyo abamuramo isonde mbabwata bakaure customer ito mena ese ngenjo yobora security netoborete eta itu achire gotebi gavana tari tanya goto igubirero bieito ne pare gochiko chikenyoro nero security ne boreta abamura bagotega abang'ine igo babaure chindagera chiabo negento babwataniria muno butumeki bwa mariogo yogotindia aywerera abange kwibwatania muno busario buiga obwo bwirera kwibwa nonya nechisola echio chiarekoreto burabu obwo burasirio busario buiga na nene chingaki cha botuko aiganya baraibere etayanja arengo abantu baito n'abatayi babera babe batete bakarusio burabu wano nochanya baraibere onabo gukuminga n'ingorwaswa ona ale wancha bagambe baito ona wambe baito be county no nyokora mbali boronga semeremo bache bakonyo burabu abanya baraibera ona are kubasabira bechoke gekwera mangana nabone kero omonto akonywa amarwa eyitiri teaspoon gekwera amarwa noisa koya nyumono igagwita singi y'omubere singi nere kogera onyware noe n'omwana bono okogenda ase mokao gwacharoka gochia obosaigo otari gokora kinde nobeka bire igo bono ogotiga amarwa oro amaruto betereirio oyanyu igo okoyatiga gekogera abanto aba bakwenga amarwa ibatagete egesaku giaito nkeboro ntotagete naino monyoro obogima obuya monyore ribaga mosomia abana baino ekero mwasomirie abana bari monyorete basome buya naino ekero mogochiko babagaka imokonyora nino bagocha gokonya igo boigo baichanire nchira magendero korwa soro ngoro igagendere ko bakakogenda maiga asibabaganiria baraikorwa se county ya Nyamira obwatana na bune nchira ya moyo kubaenekeria magendere gento kiragendere ko bagekubakinia kirarituko twarerire mono abantu baito banyapara ibire twasumbokire nonye nechire story chiro teyo gesare getere mbembe ekene twabeire noborobo nene ase county ito ya Nyamira ekiagero nyore ndito bire buya otangono ne pare tugukwana guchieke nyoro mata asa abana baito bakogenda school no wari mago sana no mine jibara njire seita digel go no go jie kanyoro maatega anen okay program ne yalenge muna ga to iga yango jagoro abune account go jagoro yalenge mangana ya jamulde ya bwatega jenju go pare tara osi mata mono mo go to ka mo go be ko mata ga ri ka jere ka mata tikani kitani go ke sukuru mata nkibara ro seri bara osi ge ti ya basket buya kayo monta go ta go ka basket mata jisukuru kire matega chikanisa kire mata kitundu bali magendero kiali bonoga nonyina boni gabantu basegetire kwenekia gokora emirimo yabo amonomukia eri okwebwatokania mo nebikoro by'obusaria ebyo bikoirera kuturutumba amagimabo nasi baria bataranyomo nigege kurege tindi kiarurwe na koboligwa kwenekia gokorabo ngonya tari bomba chikorigerigwa abanchi babo abantu bali baetanirie miago omonto okonyora bwata 45 lakini tabwati mokungu nale gosaba ng'abantu antu achake campaign abantu bali batanyomete baleta abakungu ntorwete libaga onyemba likoleta bakoleta rwego garangiri ntogoja gwanja ekenyora abantu babe bosega batanyomete nabo bagochanda abaiboli nabo bagotura abaiboli botuko banyore endagera n'abantu aba baisene konyoma ngoripoteri getaseni kia obwanjete kia Gatembe kurugige igasti nseme chiga chia Nyabara eberemeye bunga ya West Mugrange County ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara Buya manasano muliketo Polycarp Okara na roboti ruwa senchira yubu kiranu mwanchu mulige roboti ruwa Polycarp Okara na roboti ira sensemelia kabere ye studio tanyora basembi wa Gatembe na mange chingaki omurai wensi ya Kenya Mosque Dr. William Samoei Ruto aikirana asensemelia ye county ya Kilifi nenchira emo yugo kinia county yo Tuskali
Bagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mazu, bangina ninjo. Moita keminyo, tangana mwimuka hiyo. Keminyo ningi. Akukwanyo araga keigo, aje kumwaga ndese mwana wichiali. Moita keminyo tangana mwimuka hiyo tata. Akukwanyo araga ke, na kwa akwa yabona olubiya kubuli mwimuka hiyo bane barako genda, mwimuka hiyo. Bantu ko baga chiroro twali. Oyo ngane mutu dedero yega muturi. Uriyo turiyenga. Musio liyo sio. Mona ntoyo no tanori ndomba. Monyoru no masi. Obalende tata ikwanyora ngake. Na kotiota na ndenge kende ya. Ikwanyora na karage twara boyo. Muita keminyo tangana muimoka igo. Ina mumura. Na musubati na bantu mundi greti nwaya. Nyangira ndo tungi kone mori ya ndo tungi. Bagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mazu, bangina ninjo. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Mwanchumuri ya kalbuna anda sensemiga ya kabine ya mwali kionga chinsa ibere chubut kubarero abu aserit ko liarero nigo umwaziri wesemi moske Julius Ogamba Migosi aberka wasoke na otemna nigo serikali begete mirobrisene yugo chia kwane kingo chibare kubeka namono kwane kingo chibare kulinda amaremo ye skuru kurwa ase chinsemo ahom okwana chinga kecho nigo moske Ogamba aberka otemna ondubuensi urachikunya kabaka oto kana koiba apole mobwe skuru ni gara chikomikiligwa egetambukire getindi kerichiko. You know, ladies and gentlemen, land does not grow, but the population continues growing. This school was set up in 1947, but we are here in 2024 utilizing it, and our children are using the school continuously. If we grab this land, or if the people had come before us had grabbed that land or this particular land, where would these students be? So it is our responsibility, and I'm encouraging all our education directors in all the counties in the country to undertake an audit to ensure that each and every institution, the land is protected and we get the title deeds for it. Where they are not, we will work with the Ministry of Lands to ensure that all our institutions, not just educational institutions, but all our government institutions get their titles so that we can protect our land for the future. And I want to put on notice those people who think that land belonging to institutions is available for encroachment or grabbing. Please start exiting, because we will ensure with the government team, with the government machinery, that we take back the land that belongs to the institutions. We are working together with the multi-agency teams, our partners, to make sure we fast-track. Chumuri wa kabaye biro na boigo daktari kurwa sensemeli ya World Fit ni gabere uka asensemeli gatunya kabatogo sa sensemeli ya yo kominyoku ya kabachonu kurende litkoli ya lero ni ko muraibwensi ya Kenya Moske Dr. William Samoei Ruto nyakabukirana asensemeli ya county ya Kilifi munechire mo yo kuboterana elikwana kinga babiri ba okinia obonchiri bwabo ayo amonanda mange to sange chikura gachinsa nye chubut kubwarero asigika geteri getambe ni gatogo sa sensemeli ya yo kominyoku ya kabachonu kuru World Fit to skale